أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا، ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات من المسلمين والمسلمات، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam pẽgr fãa gill sũmba ne Wẽnde. D pʋʋsda Wẽnnaam barka ne sẽn maan neemã nam toor-toor n kõdo. D kota Wẽnnaam sõngre tʋʋm-sõmsã fãa gill pʋgẽ. D leb n kota Wẽnnaam gũudum n yɩ wẽng fãa gilli. D kota Wẽnnaam t'a paasd kãndgre la a paasd vẽenem la a paasd tabendgo lislaamda dĩinã zugu. D kota Wẽnnaam t'a zãagdo ne dũ-yõ-yã wẽnga la a zãagdo ne tʋʋm wẽnsã fãa gilli. D kota Wẽnnaam t'a reegd tuubgu la a yaafd zũnuub namba. Wẽnnaam sẽn kãndg ned ninga la kãndgd hakɩɩka Wẽnna kãndgd fãa gilli. Wẽnnaam sã n kãndg yɛmba bũmb pa tõe n menemsã yaa ye. Ned ning me Wẽnd sẽn menemsɛ yẽ me soab na n yɩɩ menemda Wẽnna zãagd fãa ne menengã. Wẽnnaam sã n menems yɛmba bũmb pa tõe n kãndga soab me yaa ye. D tabla d sũyẽ wã n kõ sɩd ne hakɩɩka tɩ Wẽnda yen tãag la soab sẽn yaa sɩda, Wẽnda yen tãag la soab sẽn tũud n telgẽ t'a yaa yembre a pa tar lagem n taaga yel-baa yen tãag pʋgẽ waa sẽn pa tar paga n pa tar biiga. D leb n tabla d sũyẽ wã n kõ sɩd ne hakɩɩka tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yem-sõngo n yaa tʋm-tʋʋma. Wẽnnaam tʋma lame ne lislaamda dĩinã n wa ãdem-biisã fãa nengẽ t'a taas dĩinã wa Wẽnd sẽn sagla t'a taasa to. A pɛlga pʋg ne poorẽ dẽmba tɩ manegr woo manegr buud fãa a wilgame. Sẽn yaa wẽng woo sẽn yaa wẽng fãa me a gɩdgame n bugs a poorẽ dẽmba tɩ b zãag n bas wẽnga. A leb n tũ Wẽnnaam n yaas ne Wẽnnaam dĩinã hal tɩ Wẽnnaam tʋ rɛɛgã yõore. Rɩlla d naagda taaba n kot Wẽnd n kõ tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam Wẽnna paasa tɩlgr la a yʋlsg la a barka yẽ ne zak rẽmba la a sahaabsɛ la ned woo neda sẽn kõ nabiyaamã sɩda n tik ne manegre hal n na n tall n kẽng dĩinã rolb daare. Rɩlla woto fãa loogr poorẽ d pʋʋsda d ma-biisã fãa gilli sẽn yaa lislaam rapa la lislaam pʋgse, pʋʋsda y gill fãa ne lislaangã pʋʋsgo. D kota d soaba Wẽnnaam t'a tɩlgd la a yolsdo la Wẽnna paasd barka. Yella Wẽnnaam maana segl sõngo la a maan yɩɩdlem tɩ leb n seg taaba rũndã dimaasã zaabre n na n le zĩnd ne taab n sõs ne taab Wẽnnaam dĩinã sõsga. Rũndã dimaasã me mikame tɩ yaa safara kiuugã a rasma nu tɩ yaa nabiyaamã hijira a yʋʋm 1443 yʋʋmde. Yella d leb n sega taaba. N na n tẽeg taaba Wẽnnaam dĩinã yelle, n tẽeg taaba ne yɛl ninsi Wẽnd sẽn sagl tõndo tɩ yaa tɩlgr ne tõnd dũni ka, n leb n yaa yolsg ne tõnd alkiyom daare. La n na n leb n tẽeg taaba ne yɛl nins me yaa Wẽnnaam sẽn gɩdgdɔ t'a yaa sãanga dũni ka, n leb n yaa sɩbgrɛ alkiyom daare. Tɩ y fãa tẽrame tɩ sõsg sẽn da looge ra zɩlem beeda yel zugu maa pʋ-yagbã bɩ yaa aywa d yem tɩ zɩlem beedo pʋ-yagbo la bõe la ziri wala moorã pʋga b yeta woto. Ra yaa yel-kãngã zugu la d ra sõsd ne taaba n wilgdẽ tɩ pʋ-yagbã bɩ ziri wã bɩ zɩlem beedã a yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. A leb n yaa bũmb ninga sẽn yaa sababo tɩ yɛmb tɩ kẽ bugmẽ alkiyom daare. Woto n kɩtɛ tɩ goam wa alqur'ãana pʋgẽ pʋ-yagbã zugu bɩ ziri wã zugu bɩ zɩlem beedã zugu. Hadis nambẽ wã sẽn yaa nabiyaamã hadis namba sallallahu alayhi wa sallam, hadis namb wʋsgɔ waame leb n gom pʋ-yagbã yelle bɩ ziri wã yelle bɩ zɩlem beedã yelle. Tɩ d sã n dɩk alqur'ãana sẽn goma la leb n dɩk nabiyaamã hadis namba sallallahu alayhi wa sallam sẽn goma a yiibã fãa, qur'an ne hadis namba fãa zemsa taaba tɩ zɩlem beedã bɩ pʋ-yagbã bɩ ziri wã a yaa zʋg wẽnga, a yaa zʋg wẽnga tɩ Wẽnnaam dat ne y yembsã tɩ b zãag b meng ne zʋg kãnga. B zãag b menga ne pʋ-yagbã, b zãag b meng ne ziri wã, b zãag b meng ne zɩlem beedã. Yella sẽn ne lislaamda dĩinã pʋgẽ bãngdbã pa tar yõs taab ye. Lislaangã bãngdba b pa tar yõs taaba ne ziri wã yaa haram ye, ne pʋ-yagbã yaa haram ye, ne zɩlem beedã yaa haram, b pa tar yõs taabã zugu ye. La yaa wala sẽn da sõs tɩ loogã tɩ pʋ-yagbã ne ziri wã ne zɩlem beedã a wẽngame yɩɩda taaba, a wẽngã yɩɩda taaba. D wilgame sẽn tʋg n yaa wẽng n tʋg n yɩɩda pʋ-yagbã pʋgẽ bɩ zɩlem beedã pʋgẽ bɩ ziri wã pʋgẽ yaa sẽn tar tõk n ne dĩinã. Yaa fo sẽn na n yag ziri, yaa fo sẽn na n yag, yaa fo sẽn na n wa ne zɩlem beedo, yaa fo sẽn na n wa ne pʋ-yagbɔ tɩ yaa dĩinã wɛɛng a yã wã yaa wẽng n tʋg n yɩɩda. Bad bõe kɩ tɩ yaa woto wã, bad ned sã n yag tɩ yaa dĩinã pʋgẽ yaa Wẽnnaam meng la a sẽn doglã, a yag n dogla Wẽnnaam maa t'a yagame n dogl Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam maa tɩ yaa dĩinã bãngdba neb bãngdb ninsi nebã sẽn maan b basem yam la nebã get bãmba Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la nebã rɩkd bãmba n maan togs n taare Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ maa tɩ yaa bãmb la fo na n dõde. Rɩlla wãnda fãa yaa dĩinã pʋgẽ pʋ-yagbɔ, rɩlla yã wã yaa wẽnga bad a sẽn yaa wẽngã bad a na n yɩɩ sababɔ tɩ nebã dĩin sãam. Fo sã n wa ne pʋ-yagb Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ nebã be be n pa na n bãng tɩ yaa pʋ-yagb ye. Bãmba rãmb sẽn pa bãng tɩ yaa pʋ-yagb mosã n pa bãng tɩ yaa zɩlem beedo, b na n gadame wa, b na n gadame n sãam tɩ yaa sɩd kɔa. Yaa mosã n tʋm zem tɩ yaa goam tɩ b gome, maa tɩ yaa tʋʋm tɩ b tʋme, maa tɩ yaa loɛɛg tɩ b gade, mik yaa zɩlem beedo. Wẽnnaam me fo pa bãng tɩ yaa zɩlem beedã pa na n kɩt tɩ Wẽnnaam dee wɛ wala bilgr yaa ned sã n wa ne zɩlem beed yelle Wẽnnaam dĩinã pʋga tɩ fo pa bãng tɩ yaa zɩlem beed ye, tɩ fo tʋg n gad n tʋm fo neng fo tʋmdame tɩ pa zɩlem beed wɛ, bad fo pa mi tɩ yaa zɩlem beed kɔa. La yalla fo sẽn pa mi tɩ yaa zɩlem beedã na n kɩtame tɩ Wẽnnaam dee bɩ la Wẽnd pa reegde, Wẽnd pa reegde. Wẽnnaam yaa yaafg naaba bũmb ning sẽn be be tẽeb sẽn be be Wẽnnaam tõe n yaafa fo, Wẽnd tõe n yaafa fo tɩ fo tʋma bũmb fo sẽn pa mi sẽn tõe n yaare la ãmba Wẽnnaam deeg fo tʋʋmdã n kõ fo yel-sõmdɛ rɩ pa tõe n yɩ abada. Ned sẽn tʋm tɩ yaa zɩlem beed fãa fo bãngame tɩ yaa zɩlem beed la f tʋmdẽ, fo wa bãng tɩ yaa zɩlem beed la fo tʋmdẽ, Wẽnd pa na n deeg ye. Bad Wẽnd pa reegd sã n pa sɩde, sɩd la Wẽnnaam deegda. Yell sẽn yaa sɩda fo tʋmda sɩd tʋʋma, tʋʋmd sẽn manegɛ ne a nia sõng tɩ Wẽnnaam deeg. La ãmba tʋʋmd fo sẽn na n tʋm tɩ tʋʋmdã meng pa maneg ye, tʋʋmdã yaa zɩlem beedo, Wẽnd pa reegd tʋʋm kãngã ye. Baa tɩ ned ning sẽn tʋma tʋʋmdã a pa mi ye, yẽ me tʋmame n tẽeg tɩ yaa sõma, mik yaool n pa sõma ye. La baa ne rɩ fãa fo sẽn tõe n paam f meng Wẽnnaam nengẽ yaa Wẽnnaam sẽn na n yaa fo fo sẽn tʋm tɩ fo pa mi wã yĩnga n pa na n sebg f ye, pa yel-sõmd ne goam kɔa. Fo sẽn paam laafɩ yaa Wẽnnaam sẽn na n yaa fo n pa sebg fo ye, pa get mosã bɩ fo sẽn paam la rɩ kɔa. Sã n pa rɩ D fãa mi n bala tɩ fo sã n wa tog n bãnge tɩ yel-kãngã yaa zɩlem-beedo Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la fo sak n tʋm a yẽ mosã pa le yaa padeng n be be wa, yẽ mosã Wẽnnaam na n sɩbg fãm. Bala fo tʋma m laos mi fo miime tɩ yaa zɩlem-beedo la fo sak n maande wakat kãngã mosã fo lebga ned sẽn datɛ n tʋmd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ fo meng raabo. Rẽla Wẽnnaam sɩbgda yẽ soaba. Yãmba gete la sẽn wa n yaa soab fãa yaa d bãng bala tɩ zɩlem-beedã a sẽn tʋg n yaa wẽng n tʋg n yɩɩda yaa dĩinã pʋgẽ pa ne Wẽnna zãagd ne zɩlem-beedã Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Wẽnna maan wãna neb nins me sẽn watame ne zɩlem-beedo Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã yaa Wẽnnaam maan fãa gũudum n zãagd neb rẽmbã wẽnga. Bala bãmba yaa dĩin sãamdba la Wẽnna zãagd neb rẽmbã wẽnga. La ãmma dĩin pʋgẽ zɩlem-beedã yẽ me loogr poorẽ zɩlem-beedã taab n be be pʋ yagba tara kõbg toor-toore d ra sõsa ne taaba n kõ vẽenem mosã zẽng sẽn pa dĩinã wɛɛng mosã lebga tõnd ne taaba tõnd ãdem-biisã ne taaba zɩlem-beed yɛla pʋ yagb yɛla tõe n wa paas tõe n wa kẽe tõnd ne taab sʋka bɩ tɩ yẽ me yaa kõbg toor-toore. Woto kɩtame tɩ d ra kõ vẽenem Wẽnnaam sõngrã loogr poorẽ ne zɩlem-beedã kõbgɔ tõnd me sẽn da tõe n wilgi aywa tɩ tʋg n ta wala kõbga wai t'a wa kõbga wai sẽn yaa zɩlem-beedã kõbgɔ d sõsa ne taaba yẽ fãa gill zugu inchallah. Rɩla darsa woto wã yaa sõma ne fãa maan tẽegre tɩ bada kelgrã a yõoda yaa rɩlla kelgrã yõod yaa rɩlla fo me sã n maan tẽegre sõngda fo me tɩ fo me zãag fo menga ne pʋ-yagbã la zɩlem-beedã la ziri wã a kõbga fãa tɩ Wẽnnaam sã n sake. La lislaamda dĩin mosã yaa dĩin sẽn wa ne vẽenem gilli. Lislaamda dĩin yaa dĩin sẽn wa ne vẽenem gilli. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ d na n mikame tɩ lislaamda dĩinã pʋgẽ mosã Wẽnnaam me n na n ninsaala la a mi ninsaal vɩɩmã alhaal sẽn yaa to-to. Yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam dĩinã zĩig ning sẽn wat n weooge dĩinã kõta bõe yiib zĩiga. Tɩ ãdem-biig vɩɩmã pʋgẽ yɛl wakat ninga weoogr n wat n wa weoogr sã n wa Wẽnnaam kõta fo yiib zĩiga pa ne mosã bɩ rɩla zɩlem-beedã maa pʋ-yagbã maa ziri wã a ne sẽn yaa harama me mikdame tɩ d paamda dalil namba sẽn wilgdi tara alhaal namba tɩ yel ka be kɔa alhaal namb n be be tɩ yel ka be tɩ ãdem-bi yage pa ne mosã bɩ tɩ yel-bãmb mosã lebg n yaa dĩinã me n kõ vẽenem wa yaa dĩinã me n kõ vẽenem ne yel-bãmba. Yãmb pa get mosã bɩ tɩ lislaam me sʋmbame n tar vẽenem a dĩinã pʋgẽ bala vẽenemã sõngda fo pipi tɩ sã wa tʋg n yaa yel-bãmba taaba fo menga miime tɩ ay dĩinã pʋgẽ me sakam dĩinã kõo sore pa na mosã bɩ pa na n yɩ weoogr ne fo ye leb n yaa woto me yaa fo sã wa tʋg n yẽ fo biime t'a wa tʋg n yag ziri tɩ yaa wa yel-bãmba taab zĩigẽ me fo kõta la bʋʋm kɔa fo pa na n taala kɔa fo pa na n dogla zɩlem-beede fo bãngdame tɩ dĩinã pʋgẽ me Wẽnnaam dĩinã kõo sore. Yaa woto kɩ dĩinã vẽenemã sẽn yaa sõma wã a sõngda lislaamã a mengẽ wã fo meng sã wa tʋg n kẽ yel-bãmba taab pʋga fo mengã tara vẽenem n mi tɩ yel ka be a leb n sõngda lislaam neemã biiga bala tõnd tõeme wa taan taaba n wa kisg taaba fo ma-biigã sẽn maan kɔa bala lislaam ma-biig tõe n maana yel wɛ fo kisga kɔa n sãm t'a sẽn maana yaa wẽn-kɩɩsgo mik yaa fo n pa tar vẽenem bala mosã la vẽenemã sã n be fo nengẽ fo mo n magneme t'a zagl sẽn maan woto ay pa yel sẽn gɩdge rɩkɩtame tɩ lislaam sõm n tara vẽenem yɛla wʋsg fãa gill pʋgẽ woto n kɩt mosã bade hadis n wa hadisa reegame n yɩ Ummu Kulsum bintu Uqbat bn Abi Muayt ya saha pɔka t'a wilgi tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yẽ kelga Wẽnnaam nabiyaam sa sallam t'a zãngd bõe a zãngd zɩlem-beedã la a zãngd pʋ-yagbã la a zãngd ziri wã n wilgd n t'a pa segde la ãmma ya yɛla tãabo la nabiyaam kõ sore sallallahu alaihi wasallam tɩ ned tõe n yaga ziri pa na yɛla tãabo la nabiyaam kõ sore tɩ ned tõe n yaga ziri yɛla tãabẽ wã baa tɩ yaa ziri me la yaa ziri sẽn kõ sore pa ne yɛla tãabã yaa bʋga pipi zabr zĩig alharb zabrɛ wala bilgd mosã yãmb sã n zabd ne y bɛɛba wala lislaambã sẽn na n zabd ne dĩin bɛɛba pa ne mosã bɩ. Y sã n zabd ne y bɛɛba, b yem tɩ zabr yaa bõe la rab nam tara b goam tɩ wãna tɩ alharbu khud'a, zabrɛ ya fo n belg f zabd n taaga wɛ, ya fo belga n paam n tõoga wɛ. Bad zabr me, zabr yaa yã wã pãng yaa sɩd yaa la naagda ne yam me wɛ, bad ne tõe n belga tɩ n tõoga wɛ, tɩ sãn dee wa yã wã pãng fo ra pa tõe yã kɔa la naaga ne n belgre pa ne mosa bɩ tɩ be tɩ alharbu khud'a, tɩ zabr yaa belgr kɔa fo tõe n belga bɛ wã, aywa, n kẽesa rabeem pa ne mosa tɩ yẽ me raooda sa tɩ fo tõoga mosã. Yaa rẽ kɩtmo tɩ b yel mosã tɩ zabr zĩigi yãmb sã n zabd ne y bɛɛba wakat kãngã dĩinã pʋgẽ sakdame tɩ yagɛ, tɩ yãmb yag ziri pa ne mosa bɩ, tɩ ziri kãngã mosã yaa sẽn na n koms bɛɛbã pãnga, yaa sẽn na n kẽes bɛɛbã rabeem tɩ yãmb paam n tõogba pa ne mosa bɩ. La rɩ yãmb fãa mi tɩ zabr kãngã yaa wa dĩin zabr wɛ n gomd woto wã, yaa zabr sẽn yaa sɩd kɔa, zabr sẽn yaa sɩd sɩd zabrɛ, zabr sẽn yaa dĩin zabrɛ, zabr sẽn na n zab n sõng sɩda, zabr sẽn na n zabɛ n fãag y ba yire, zabr sẽn na n zabɛ n fãag yãmb me bõe yãmb me Wẽnnaam me sẽn lok yãmba, wala yãmb tõe n tara arzɛk wɛ tɩ bɛɛb wa rat n zab n dee, yaa yãmb halal wɛ tɩ b rat n zab n dee, yãmb na bas tɩ b reege, yãmb me tog n defãnda y arzɛka wɛ, yãmb na n tara y pagb n tar y kõmba tɩ bɛɛb wa rata n halkba, yãmb na bas tɩ b halkba, yãmb na n zab n fãaga y pagba wɛ la zab n fãag y kõmba wɛ, maa yãmb tara y tẽnga n vʋɩ ne laafɩ tɩ bɛɛb wa rat n dee yãmb tẽnga, dat n zab ne yãmb n dee yãmb tẽnga n soog yãmb wɛ la b fã yãmba, yãmb na bas tɩ b reeg y tẽngã la pa segd wɛ, yãmb sʋma n yik n te y pãn tõog tɛk n fãag y ba yira n fãag y tẽnga, yã wã fãa yaa sɩd sɩd zabr wɛ. Ma wala dĩinã neb sã n pa nong dĩinã yaa n wa yik n dat n zab ne yãmba n dat yãmb bas y dĩinã, yãmb na sak n bas dĩinã bãmb rãmb yĩnga, yãmb me na n teeme y pãn tõog tɛk wɛ n paam n fãag y menga n tũ Wẽnde wa zab bãmba taaba yaa a yaa sɩd wɛ, yaa sɩd zabrɛ. Illa zabr sã n wa tʋg n tik sɩda yãmb sẽn yaa zab zabdbã n zabd ne y bɛɛbã dĩinã pʋgẽ mosã sor kõom tɩ yãmb me sã n tõe n wã ne goam sãnda n belgba tɩ yaa ziri kɔa la yaa tõe me n yɩɩsa bab mosã n sõng yãmba tɩ yãmb tõogba dĩinã pʋgẽ mosã pʋ-yag kãngã buud sakdame baa t'a yaa pʋ-yagbo, maa t'a yaa zɩlem-beedo, maa tɩ yaa ziri la sẽn yaa bõe sẽn yaa bɛɛb la yãmb dat n belgã, maa sẽn yaa bɛɛb la yãmb dat n yag n paam n tõogbã tɩ yãmb me sẽn zabdã yãmb zabda sɩd zugu wakat kãngã dĩinã pʋgẽ yẽ pa tar yelle. La yɩla hadisa wilgdame mosã tɩ yã wã yaa alhaala ye, yã wã yaa alhaala ye, yã wã yaa wãna sababa yembre, aywa, zĩl-beed sẽn sakdɛ bɩ ziri sẽn sakdɛ maa pʋ-yagb sẽn sakdɛ, yẽ yaa yembre sẽn paasda yiib n soaba asulhu bayna annas aw bayna alisnain pa ne yaa fo sẽn dat n bao manegre nebã yiib ne taaba maa zãma yiib ne taaba mi tɩ vɩɩmã pʋgẽ mosã neb tõeme wa pa wʋm taab ye pa ne rao ne rao tõeme n pa wʋm taaba, pag ne pag tõeme n pa wʋm taaba, rao ne pag tõeme n pa wʋm taaba, zãma yiib tõeme n pa wʋm taab ye. Yãmb pa get n mosã bɩ tɩ yãmb dat n keb ne taab sʋka n bao manegre, yãmb la sẽn mime tɩ fo kẽ neb ne taab sʋka, fo kẽ nebã yiib ne taab sʋka, maa fo kẽ zãma yiib ne taab sʋka n bao manegre tɩ b wʋm tab la b zems taaba, yã wã yaa lislaangã n baood ne tõndo, yã wã yaa lislaangã na kẽndre pa ne mosã bɩ yẽla lislaangã gãnegame tɩ la bas nebã yiibu tɩ b zab ne taaba tɩ tõnd basb n get n ye, la bas zãma yiibu tɩ b zab ne taaba tɩ d basb n get n ye, dĩinã pa sak yel-kãngã ye. Tõnd sʋmba me n bao manegre b ne taab sʋka d pãn tõog tɛka yaa woto n kɩt wala alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam mem tɩ wãna fattaqullaha wa aslihu zata baynikum, Wẽnnaam goma ne lislaamba woto n yɛɛlba yaa yãmb lislaamba fattaqullah zoe-y soaba Wẽnnaam wa aslihu la y bao manegrɛ bayna zata baynikum yãmb ne taab sʋka, tɩ yãmb ne taaba tõnd fãa gill mosã ya rao ne raoa, ya pag ne paga, ya rao ne paga, ya bii ne a rogda, ya ned ne a tʋʋm-biiga, ya ned ne a yaka, ya pag ne a sɩda, ya woto taab n tar n kẽng neb sã n pa wʋm taab bale bɩ yãmb modg n kẽb ne taab sʋk n bao manegrɛ dĩinã sẽn baood la woto. Rẽ tɩ Wẽnnaam leb yeel alqur'ana pʋgẽ wa in taifatan min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu. Inna allaha yuhibu lmuqsitin. Yalmo innama almuminuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Rɩla Wẽnnaam nonga manegre, Wẽnnaam nonga manegre. Yãmb sẽn na n maneg nebã yiib ne taaba, zãma yiib ne taaba, rɩla yãmb yaa Wẽnnaam dĩinã tʋʋmde. Tɩ ned sã n kẽne nebã yiib ne taab sʋka, maa fo kẽna zãma yiib ne taab sʋk n bao manegre, zem tɩ fo tõogame tɩ manegɛ, fo pa tõog tɩ manegɛ, fo sẽn pʋs n yik n bao manegrã, fo paamda yel-sõmda Wẽnnaam nengẽ. Tɩ Wẽnnaam yel Qur'aanã pʋgẽ: la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa aw ma'rufin aw islahin bayna annas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Tɩ Wẽnd yeele ad nebã sẽn mi n tar réunion na n bõ maande, maa tɩ b tare yã taaba, yãt taaba n goamda kɔa, a wʋsgã fãa pa tar yel-sõmde. Rẽlla neb nins sẽn yãt taaba n na n sagl taab ne tʋʋm-sõngo, sãra maanego, neb sõngre, sõngd miskiimba, n sõngd tʋlsem dẽmba, n sõngd dĩinã yã wala sadaka wa maa tɩ b sagenda taaba ne tʋʋm-sõmsã tʋʋma, ne pʋʋsgɔ, ne no-noeere, aywa ne maan neere sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã tʋʋma, maa dũni tʋʋm-sõmsã, aw islahin bayna annas, maa tɩ b sẽn yãt taabã yaa sẽn na n bao manegre neb ne taab sʋka. Wa man yafal dhalik, ned ning sẽn wa n tʋma woto, a maana y sagla taaba ne sãra maanego, y sagla taaba ne tʋʋm neerã tʋʋma, y sagla taaba ne manegr neb ne taab sʋka, sẽn wa n maana yã wã fãa ibtigaa mardatillah, tɩ yaa Wẽnnaam yel-sõmda la y baooda, Wẽnnaam yarda la y baooda, tɩ a nia wã yaa a nia tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Wẽnnaam na yao a soaba laasã daare yaood sẽn yaa bele. Yɩlla yã wã fãa yaa dalil namba sẽn wilgdi tɩ dĩinã pigsda tõndo n kẽngd bõe manegrɛ neb ne taab sʋka. Yaa woto n kɩt mosã, aywa, tɩ nabiyaamã hadis wa sallallahu alayhi wa sallam, tɩ nabiyaam yeele: laysa alkadhabu alladhi yuslihu bayna annas fayaqulu khayran aw yanmi khayra. Tɩ pa pʋ-yagde, pa zɩl n be ned ye, pa zili soaba la ned ning sẽn manegd neb ne taabe. Fo sã n manegd neb ne taab sʋka, baa fo waa ne zɩlem-beedo, bad fo waa ne zɩlem-beedã n wa ne gomde, gomda sɩde gomda yaa zili la yaa sẽn dat n manega, pa ne mosã bɩ maa fo tog n dɩka gomd n tɩ togse tɩ gomda yaool n pa wote la yaa sẽn dat n bao manegre. Bãngdbã kõo vẽenem wa, bãngdbã kõo vẽenem t'a bilgr mosã wa nebã yiib sẽn pa wʋm taaba, pa ne mosã bɩ ned fãa tara to sũuri, pa ne mosã bɩ tɩ fo yik n kẽng a yembra zabd n taaga nengẽ n tʋg n zĩndi n wa ne goam sẽn pa sɩd kɔa, wala a zabd n taaga yelle tɩ mam sẽn yã a zagl rũndã wã fo bal la a tar pẽk bala la yẽ mengã maan nimsa yẽ sẽn gẽ ne foo wã, yẽ mengã maanda nimsa n dat n bao yiib zĩiga, pa ne mosã bɩ tɩ mam ges t'a zagla sẽn yaa sɩda a zagl sũurã sigame t'a rat manegre, tɩ mam wa n na wa yã foo ges wa fo me sã n sak tɩ y maneg yaa neer wa fo pa ne mosã bɩ mik fo a pʋs n pa yel fo tɩ baa fay tõe tɩ yẽ me mengã zĩig ne sũuri, yẽ ket n zĩig ne sũurã kɔa, pa ne mosã bɩ la fo rata manegr wa fo tʋg n wa ne zɩlem-beed sẽn pa sɩd kɔa t'a yeelame nika pa yeele. Nabiyaam yeelame sallallahu alaihi wasallam tɩ yã wã pa zɩlem be ned ye, yã wã soab pa zɩlem be ned ye, pa ne bõe yĩnga bad yaa manegr la a rata pa get n mosã bɩ sõor waoog menga yel-kãngã sẽn tõe n yɩ soaba meng tɩ b sũurã sigi wa, bad fo sẽn tʋg n yel yã wã t'a zagl pẽgda foo wa yaa a zagl meng ratame tɩ yella sa wa yaa yã wã sũurã sigame wa, tɩ fo yik tao-tao leb n kẽnga yembrã nengẽ n tʋg n yɛl mam yita a zagl nengẽ, pa ne mosã bɩ m kẽnga zagl nengẽ mam tʋg n ta wã fo yel bal la a zagl goamda a sẽn zĩ wã paka lame t'a rat tɩ paam yiib zĩiga, fo me ges tɩ yaaf taaba. Wẽnnaam tõe n saasa yella wa la fo yaool n wa ne zɩlem-beedo la fo zɩlem-beedã tõe me yɩɩ sababɔ tɩ yel-kãngã sak Wẽnd sã n sakɛ. Yãmb pa gete yella yaa wa sẽn na n kõ wa bilgr kɔa, sãn pa yãmb mengã mi yãmb sẽn mi bilgr yɩɩdmã la yaa sẽn na n kõ bilgr kɔa tɩ y fasem mosã yeel bãmba ne a taaba Wẽnnaam dĩinã kõo sore wala wa pag ne a sɩda, bii ne a baaba, bii ne a ma, wall bãmba taab kɔa sakdame tɩ fo yik n kẽ sʋka baa fo na n wa ne zɩlem-beedo n tõog tɩ manegɛ Wẽnnaam dĩinã pʋga sẽn yaa manegr n sa wã zɩlem-beed pa be zĩ-kãngã ye. Illa dĩinã kõo sore yel bãmba taaba fo sã n sɩd ges ne yamã me mikdame bale zɩlem-beed sẽn yaa zɩlem-beedã yaa sãangã yĩng wɛ la ka wa sã n ka ka wɛ. Wata ne manegr kɔa, rɩla sẽn wat ne manegrã, Wẽnnaam dĩinã kõo sore Wẽnnaam sõngr poore. La yaa wa tɩ bada nekr sẽn be ka yaa bõe, bad yã wã yaa tõnd ne taab yɛla, bad yaa gomda sẽn gom woto wã, yaa tõnd da tẽega yãmba sõsgã sẽn da looge sẽn da gom wala zɩlem beed Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã. Bala neb me n min dɩk wa gom bãmba taaba dĩinã sẽn kõ sorã n sãam tɩ dĩinã pʋgẽ me yẽ me sakdame. Bad dĩinã yaa Wẽnnaam yelle, a bilgr yaa bõe, fo sẽn na n tʋg wala tõnd da kõ yãmb bilgri wa neb n da zĩnd pĩnda n wat ne hadis nam sẽn pa manegɛ. Bãmb wata ne hadis namba sẽn pa manegɛ, yetɩ nabiyaam n yeele sallallahu alaihi wasallam. La b wat ne hadis nam ninsã yaa sẽn na n pilis nebã kɔa, yaa sẽn na n pilis nebã ne tʋʋm sõmsɛ. Bad bãmb gesame tɩ nebã pa yẽegd b mens ne tʋʋm sõmsã ye, pa na mosa bɩ tɩ yẽ wat ne hadis sẽn pa manegɛ, pa nabiyaam n yeel koe sallallahu alaihi wasallam. Yẽ rogda nabiyaamã sa sallam, nabiyaam yeelame tɩ b sã n maan woto paamda yel-sõmde. Mik nabiyaam pa yeel ye. Ne yẽ sẽn wat ne hadisa woto wã tɩ yaa pʋ-yagba tɩ yaa tɩ n pilsa nebã, yẽ baoodame n na n pils nebã tɩ b maan neere. Ne yẽ sã n pa yagɛ nebã pa na yẽ sã n wa ne yel-sõmda bɛd-bɛda, ned sã n tʋʋm kãngã a paamda yel-sõmd woto n wa ne yel-sõmda bedre. Nina geta yel-sõmda sẽn yaa bedrã n kẽ tʋʋmda pʋgẽ wa. Mik hadisa meng pa hadis n maneg wa, yẽ yag n dogla nabiyaam sa sallam. Aska dĩinã pʋgã sã gesg pʋgẽ yaa tɩ yẽ maanda neere tɩ bada yẽ sẽn yagã yagame yaa sɩda, la yaa sẽn na n yag n pilis neb wa tɩ b tʋm neere. La woto sakda dĩinẽ wã bɩ la yã pa sakd dĩinẽ wa ye, bad yã wã yaa Wẽnnaam yelle. Rɩla Wẽnnaam dĩinã pʋga, Wẽnnaam dĩinã sɛka meng n yɩ pʋ-yagb. Pʋ-yagb pa rɩkd n tũ Wẽnnaam tɩ manegdɛ, la Wẽnnaam pa kõ sore tɩ tõnd tʋg n yag Wẽnnaam dĩinẽ wã ye. Baa tõnd dat n pils neba, d pilsb yaa ne wẽnd sẽn yeela wa, d pilsba ne nabiyaamã sẽn yeele alayhi salatu wasalam tɩ dĩinã meng sɛka meng kɔa, dĩinã sɛka menga yɩ tõnd fabrikra kɔa. Pa na mosa bɩ rɩkɩta mosã tɩ dĩinã yaa Wẽnnaam yelle, rɩkɩ tɩ pa kõ sor dĩinã pʋga fo tʋg n yagɛ n dat n pils neb tɩ b maan neere, la so-kãngã pa kõ ye. La wãnda mosã yaa tõnd ne taaba, tõnd ãdem-biisã ne taaba. Rɩla tõnd ãdem-biisã ne taabã yɛl sã n wa kẽ tõnd ne taab sʋka, fo yag ziri tɩ nebã yiibã wʋm taaba la b zems taaba dĩinã pʋgã, yẽ pa tar yelle inchallah. Yã wã la yiib soaba wat sẽn yeelã dĩinã sẽn kõ sore bõ sẽn paasa tãab mosã dĩinã sẽn kõ sore tɩ ned tõeme n yagɛ yaa kãadmã yiib rɛm ne taaba, kãadmã yiib rɛm ne taaba. A maana yaa bõe, rao ne paga, pag ne sɩda. Yãmb pa get mosã bɩ yem tɩ kãadem, yãmb mim tɩ kãadmã a yaa vɩɩm sẽn sɩd rat gũusgu, pa ne mosã bɩ badɛ rao sã n fur paga tɩ pag paam sɩda, yaa sẽn na n zĩnd ne taab n yõor tɛka. Sã n pa sabab n wa n kẽ yaa ned pa fur pag yãk dɛlɛ wa, sã n pa sɩ ã rẽmb maandre n fur pag yãk dɛlɛ tɩ m na n fura fo tɩ zĩnd ne taab kiuugã yi n sɩɩ kõntra kiuugã yiib kõntra, la f kõ pagã fur ligdi kiuugã yiibu, kiuugã yiibã sã n ta tɩ bas taaba maa tɩ f fur pagã yʋʋmda ye, yʋʋmda sã n ta fura kaoom, bad yaa kõntra sẽn sĩ fura kaoom. Yã wã sakda dĩinã pʋgẽ bɩ la dĩinã gɩdga fu-kãngã taaba. La sɩ-a wã neb maanda lame tɩ boond tɩ mut'a, sɩ-a wã bãmb maanda fur bãmba taaba tɩ boond tɩ zawajul mut'a, tɩ wʋm noog furi, wʋm noog furi. Pa ne mosã bɩ yã wã dĩinã pʋgẽ yã wã yaa yoob wa, bad pʋg koos meng rãmba yaa pa kõntra la yaa kõntra la sĩ wa, maa tɩ yaa yʋʋngã ye, maa tɩ yaa yʋʋmda yi, maa tɩ yaa semaine, maa tɩ yaa kiuugu, a t'a kaoosa meng n kõ fo tɩ yaa fo paga. La kiuugã sã n ta ɩda fo yẽbg n sĩig kõntra paal sã n pa yaa laooya. Yã wã sakda dĩinẽ la yã pa sakd dĩinẽ wa, bad yã wã yaa sẽn na n deem, yaa sẽn na n deem ne bõe ne vɩɩmã kɔa. Yã pa ne mosã rɩla dĩinã gɩdga yel bãmba, rɩla fur sã n loe lotame tɩ y na zĩnda ne taab n yõor tɛka. Wẽnnaam soab mosã tɩ sabab ning wa kẽ tɩ fur na n kao, yẽ yaa wa yel sẽn yaa aared, yẽ wa yel sẽn wa n wa pa sẽn da gãneg wa. Fur kaoob yaa fur kaoob pa sẽn da gãneg wa, yaa tõe tɩ yaa Wẽnnaam n korde tɩ sabab ning wa t'a wa sek tɩ furã na n kao na ãmma furdame tɩ na n zĩnda ne taab n yõor tɛka. Yaa wa n kɩtme tɩ fur yaa alkaool sẽn yaa bedr wa, bad rao sã n fur pag yaa sẽn ne dĩinã furã kɔa, yaa wa fo rɩka alkaool ner pagã tɩ m na n vɩɩma ne foom yõor tɛka. Pag me sã n sak raoã tɩ m na n zĩnda ne ra-kãngã n yaad tɩ b furi, yaa wa pagã yeela fo n na n zĩnda ne foom yõor tɛka. Est ce que yã wã yaa yel-bila? Pa yel-bil wa. Rɩkɩtame tɩ zĩnd n taarã, rao ne pag zĩnd n taare, a rata bõe, rata zãab sõma. Fãa yaa sẽn na kɩtɛ tɩ sɩ paam zĩnd ne taab wa. Bala mim tɩ rao yaa, rao me yaa, baa tɩ rao me n tar pãng n yɩɩd pag yaa, la yẽ me yaa ned wa, yẽ me yaa valenga, la pag n yɩɩd ne valeng wa, wat fãa sẽn mi wa kɔa. Yaa woto n kɩt mosã tɩ kãadmã vʋɩem pʋgẽ wakat sãnda rɩllame me tɩ pʋ-yagb naagɛ tɩ sakd n wɛ. Sãn pa re wakat ning wa tɩ n gĩsdame koe tɩ sãmba pʋ-yagb n tõe n welg yel-kãnga sãn dat n yet tɩ sɩd fãa wakat ninga sɩd na n fãsgame. Yẽ kɩtame mosã Wẽnnaam me mii tõndo la mi tõnd alhaala. Yaa woto n kɩt mosã tɩ dĩinã pʋgẽ mosã b kõo sore tɩ raoã tõeme n yag ziri ne a paga, pag me tõe n yaga ziri ne a sɩda. Bõe yĩnga fãa yaa sẽn na yɩ sabab tɩ kãadmã kell n tong, yaa sẽn na yɩ sababɔ tɩ kãadmã kell n tonge. Kãadmã kell n tong maana yaa bõe? Bad beem tɩ kãadmã yaa bũmb sẽn zãad kãadmã n tɩ yɩɩda yaa nonglem. Rao sã n nong paga tɩ pag nong sɩda, Wẽnd sã n sak bãmba yãmb kãadmã pa na n fãsge tɩ nonglmã sã n ket n be be. La nonglmã sã n wa sa wat n kella nimbãan-zoɛɛga la pa nebã fãa n tar yẽme wɛ. Bad Wẽnnaam yeela alqur'aanã pʋgẽ tɩ yaa yel bãmba b yiibã n zãad kãadem: wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wẽnnaam maana rao ne pag sʋka mawadda, a sɩnga ne yẽnda nonglem, wa rahma la nimbãan-zoɛɛga. Pa ne mosa bɩ yɛla yiibã n zãad kãadem Wẽnnaam sakr poore. Bãngdbã yeelame pipi yaa nonglmã, bad nonglmã sã n be be yaa nimbãan-zoɛɛgã pʋgda tɩ la ye wɛ, nimbãan-zoɛɛgã pʋgda tɩ la ye. Bad ned sã n nong bũmba la a zoata a nimbãanega. Rao sã n nonga paga, a zota pagã nimbãanega. Pag me sã n nonga sɩda, a zoata a nimbãanega. Bad nonglmã n na n wa ne nimbãan-zoɛɛgã. La b yeelame mosã nonglmã tõeme n wa sa. Bad fãa la sẽn mi alhaal nam sẽn be be wã, nonglmã tõeme n wa sa la pa sʋm tɩ nimbãan-zoɛɛgã sa ye, nimbãan-zoɛɛgã pa sõm n sa ye. Bad Wẽnnaam naana nimbãan-zoɛɛgã n ning ninsaala pa get mosã bɩ. Nimbãan-zoɛɛgã yaa fo tõeme n ges sẽn looge, bad rao tõe n zãada paga, paga meng tõe n wa paama wa yɛl sãnda, maa tɩ yaa wa bãasɛ, maa tɩ yaa wa sabab nam sãnda, maa wa kãseng meng wɛ. Pa ne mosã bɩ, la fo geta sẽn looga wɛ, fo geta sẽn looge n ges tɩ pʋg-kãngã n na n kell n maana sugr bal n zãag yãmb. Pa ne mosã bɩ, bad wakat kãngã mosã pa le yaa nonglmã n be be, la lebga nimbãan-zoɛɛga. Pa ne mosã bɩ, rɩla nimbãan-zoɛɛgã mã sã n ket n bee fãa ket n yaa manegre. La yiibã sã n wa looge nonglmã laoog yã nimbãan-zoɛɛgã sa yaa yẽ pa le yaa kãadem dɛ, yẽ laafɩ yaa welg taaba, a laafɩ la yẽnda sã n pa yẽ na n wẽega taab wa, y na n wẽega taaba, y na n zaɩma taab hakɛ namba. Wakat kãngã mosã kãadmã lebga mosiiba n kõ rao ne pagã fãa t'a tɩɩm bal la welgr kɔa. Yaa rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam dĩnã me wã ne fur-kaoobɔ yella soaba tʋg n ta alhaal kãngã bɩ kao furi tɩ ned fãa paama menga. La ãmba furã kaoob yaa pa yẽ la b baood wɛ, sã n pa wa pakrɛ la darʋʋra fur pa sʋm n kaoe. Kɩta mosã sẽn na kɩt la furã la kao mosã tɩ dãmb la wa tʋg n ta alhaal kãngã dĩinã kõo sor mosã tɩ raoã tõe n waa ne pʋ-yagb wakat ninga n kẽes nonglem a pag sũuri. Pa ne mosã bɩ, maa pag wa ne pʋ-yagb wakat ninga n kẽes nonglem a sɩd sũuri. Pa ne mosã bɩ, maa t'a gãnega yam bõe yel bãmba ne taaba. Rɩla fãa kɩta mosã tɩ sakdame, sakda kãadmã pʋgẽ mosã tɩ rao mi n sõsd ne a paga, yẽ me mi yãkd bilbil fõn paasde yaa wa tɩ d mana a ningda yamsem kɔa, wala ningda yamsem. Bad yamsmã sã n ning yaa zẽedã noomame wɛ, sã n gom goamã sãnda tɩ pagã kelgd n yaa noomã paga wɛ, baa wa mikame tɩ pa na n yɩ la sũur n yɩta noogo yãmb. Pa ne mosã bɩ, pag me yaa woto, yẽ me sã n yẽsd ne sɩda yẽ me paasd bilbilfu. Pa ne mosã bɩ, n zẽkd raoã wɛ, bad rao me rata zẽkd wɛ, f me sã n pegb sɩd n zẽka yaa ra pa sʋka n pa yẽ foto la ye, yẽ me sã n zĩ yẽ me bee hal yĩngr wɛ. Fo pa ne mosã bɩ, baa fo wa n maan yelle a yaafd n basam, baa fo wa n maan yelle fo zẽka lame wɛ, fo n zẽka wɛ fo n saoogda bal kɔa. Yãmb pa ne mosã bɩ, pagba meng tʋg n bãnga yel bãmba, bad pag ning meng pa mi sɩd goam ye. Yãmb pa ne mosã bɩ, rao yel pa toog wɛ. Pa ne mosã bɩ, ya fo pagã bal n tõe bal n maan yam bal n tõog n soora wã kɔa, hal tɩ ra pa be yɩngem t'a zagl pagã saooga lame, a na saooga yẽ. Pagã sã n tar sekre bal yaa, pagã sã n tar yam kãensã buudi, a saoogda a sɩd wɛ tɩ yãmb yɩɩng n goamda mik ra wã mi sẽn be. Fo pa ne mosa bɩ? Donc yella yaa woto kɔa tɩ rat n wilgame pag me yaa woto, rao me tõe n saooga a paga, pa ne mosa bɩ? Tɩ pagã pa tõe n bas raoã abada. Fãa yaa yel-bãmba taab kɔa. Rɩkɩ t'a mosã tɩ kãadmã meng woto me, tɩ kãadmã meng yaa bõe? Yaa bũmb sẽn dat zãmsgo, yaa bũmb sẽn dat bõe? Formation. Fo pa ne mosa bɩ? Bala neb sẽn da kẽeda kãadmã woto bal n lika, pa ne mosa bɩ? N segd pagã woto, pagã me segd raoã woto. Bõ ned fãa pa mi a sẽn na n dɩka to-to-to ye, pa ne mosa bɩ? Rao sẽn bõ maana a pagã étude n mi pagã alhaal nam kɔa, wa pagã me sẽn bõ maana sɩd étude n mi raoã faiblesse zĩiga, raoã woto zĩiga, raoã sẽn nongẽ, raoã sẽn pa nongẽ. Pag sã n tõog yel-kãngã, Wẽnd sã n sakɛ a kãadem wʋgendame, pa ne mosa bɩ? B sã yaa pagã bale pa mi rao sẽn datɛ, pa mi rao sẽn pa ratɛ. Ay, fo beebe la woto bale. Bõ wãnkat kãngã pʋg-kãng buud a zãab yaa toogɛ, bad wãnkat fãa yaa sũ-toogo, pa ne mosa bɩ? Fo sẽn dat tɩ yẽ maan, yẽ ka beene ye. Fo wat n pa rata la yẽ maanda, pa ne mosa bɩ? N wilg n kong wakat kãngã mosã yaa wat n kela tɩ sũn-lub mosã wɛ, fo pa ne mosa bɩ? Yaa wa n kɩt mosã tɩ dĩinã kõ sore tɩ sakdame tɩ zɩlem-beedo bɩ pʋ-yagbã bɩ ziri wã a wa naag kãadmã vɩɩm pʋgẽ, pa gete. Rẽ la yɛla tãabã woto wã sẽn yeela zabrɛ, aywa, manegr neb ne taab sʋka, maa neb a yiib ne taab sʋka kãadem vɩɩm pʋgẽ. Hadisa meng waa yel bãmba b tãabã zugu, hadisa wa yel bãmba b tãabã zugu wa sẽn be Bukhari pʋgẽ, la hadisa gaf namba taaba, tɩ dĩinã kõ sore yel bãmba b tãabẽ wã tɩ zɩlem-beed tõe n kẽ pʋgẽ, tɩ zũnuub ka be, zũnuub ka be. La sẽn paasd mosã, bãngdbã kõ vẽenem hadisa sẽn gom woto wã, pa tɩ yãmb dɩka mosã n yalga ye. Yãmb pa ne mosã bɩ? Bala ka yaa sẽn yel ya yam yel kɔa, a rat tɩ naag ne yam zem tɩ yaa zabra zĩig n pʋ-yagbã wo, zem tɩ yaa fo maneg neb ne taab sʋka pʋ-yagbã wo, zem tɩ yaa kãadmã pʋgẽ pʋ-yagbã wo, ad yam n naagde, yam n naagde. Sã n pa rẽ, fo sã n ges ba tɩ yaa b kõos ba tɩ fo pasda pasb woto, ã pa wat n zemsdɛ, pa wat n zems, yaa yam yel kɔa. Ratame tɩ a yɩ ne yam ba yaa zabd zĩigẽ yaa tɩ yãmb dat n belg y bɛɛba, yaa yam n paasd wɛ. Yãmb sã n dat bala n belg zaal woto, bala wat n vẽnegame wɛ, sã wa tʋg n vẽnegme yãmb n lʋt mosã, pa ne mosã bɩ? Sã n leb yaa neb a yiib ne taab sʋk tɩ b rat n manegɛ, yaa zãma yiibu, yaa ne yam kɔa. Fo sã n pa bãng yam bale, fo yella wat n vẽnegame tɩ wa lebg sãangẽ, pa ne? Rao ne pag me yaa woto, maa pag ne sɩd me yaa woto. Tɩ rao tõe n yaga a pagã bɩ pag tõe n yaga a sɩdã, ad yaa ne yam, yaa ne yam la fo yagda tɩ sakd bõe kẽngr kɔa. La ãmba fo sã n vẽe beoobã tɩ yaa pãsb bala n pasd bala, wakat kãga tɩ dĩinã yem tɩ sakdame tɩ fo tar pasbo tara tɛk bal la fo n pasd woto wã yaa na wa talla tɛk wa, pa ne mosã bɩ? Rɩkɩta mosã tɩ yaa bũmb sẽn dat gũusg kɔa, yaa bũmb sẽn dat gũusgu, yaa bũmb sẽn dat ne yam tɩ fo tõog n bãngẽ t'a yɩ manegr kɔa. Yaa sẽn yeela bad yaa tɩ yamsem sã n loog zẽed yaa sakda rɩɩb la yaa sẽn maan tɩ zemsa la sakd rɩɩb kae, pa sã n loog bala pa sakd rɩɩb wɛ. Yã wã me yaa wa yamsem sẽn ningd kɔa, yem tɩ yaa vɩɩmã yamsem sẽn ningdi. Fo sã n ninga n zems yaa sakdame wɛ, la fo sã n ning tɩ looge a na n lebga toogo wãnkat kãngã mosã pa sakd yaa ye. La rẽ kɩt mo rao fãa maan gũusg mosã ne wa sẽn yetɩ sakda pʋ-yagbã, pag me maan gũusgu ne sakda pʋ-yagbã, yem tɩ yaa maan tɩ zemse, pa wãnkat fãa me la tara wãnkat nam fo sẽn tõe n maane tɩ sakd n kɔa. Yella wãnkat kãngã mosã dĩinã pʋgẽ yel-bãmba taabã wa yaa sẽn wilgã tɩ dĩinã kõ sore tɩ bade ãdem-biiga valenga kɩtame tɩ dĩinã kõ sor mosã tɩ wala yel-bãmba b tãabẽ wã fo yag ziri a pʋgẽ wã tɩ yaa manegr yĩnga, tɩ yaa sẽn na tong kãadmã, yaa sẽn na bao manegr neb ne taab sʋka, neb a yiib ne taaba, maa zãma a yiib ne taaba, maa tɩ yaa sẽn na n maan wãna n yɩ sabab tɩ tõog n wil y bɛɛba la y tõog y bɛɛba alhaal kãngã pʋgẽ wã. Yel ka be tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ yella Wẽnna paasd fasengo, Wẽnna kell n sõngd fãa gilli. Nenkr sẽn paasd mosã sẽn ket yaa zɩlem-beedã zugu bɩ pʋ-yagbã zugu bɩ ziri wã zugu, wilgame tɩ yel sãn da n be be tɩ yaa pʋ-yagbɔ la dĩinã kõo sor me t'a yaa tɩlɛ, yẽ yaa bõe wa zĩig ning moos sẽn mi yaa wa wẽgdo wẽgd zĩigi bɩ yem tɩ wãnkat kãngã ned yag ziri n yiisa meng wẽgd pʋgẽ, maa t'a yag ziri n yiisa a ma-bii wẽgd pʋgẽ, yẽ yaa bũmb ning dĩinã sẽn kõ sore, pa ne mosã bɩ? T'a bilgr mosã yaa wa wẽgd wɛ sã tɩ wẽgd yaa zem tɩ yaa nin-kʋʋsa, yaa fãada. Yaa wagdrɛ sãn yaa soab bal kɔa wẽgda pa ne mosã bɩ wa b sã n wa baood ned mosã n dat n wẽga yõorã, b baooda ned n dat n wẽga yõorã, pa ne mosã bɩ t'a zoe n wa kẽ fo nengẽ n solge tɩ sẽn dat b n wẽga yõorã yem wata t'a zagl kẽeka bɩ fo na n lekame tɩ bõe bilgr a zagl kẽe fo nengẽ bɩ fo tɩ t'a zagl kẽebe yaa pa sɩd la fo sẽn yeela la yaa sɩd a kẽeka n nam yaa sɩd wa yãmb pa ne mosã bɩ la sɩd kãngã dĩinã gɩdga sɩd kãngã fo yel sɩda ka dĩinã gɩdga la bala fo sã n yel sɩd ka yaa fo sõnga wẽgda wɛ pa nam fo sõnga wẽgdã t'a na n tõog n wẽge bala fo t'a kẽeka wã tõeme yɩ sabab tɩ paama la a sɩd kẽebe la yãmb pa maa a beeka baa t'a pa kẽ fo nengẽ ned tõeme n zoe n solg wɛ tɩ yaa bɛɛb la sẽn zoe n solga koa neb sẽn dat n maana yelle neb sẽn dat n wẽga yõorã t'a zoe n solge fo mi yaa sẽn solgẽ wã tɩ bao sokd fo a zagl maana wãna fo tɩ a zagl bee kasẽ wã fo sẽn yel woto fo yeela sɩd wɛ la sɩd kãngã meng yaa haraam sɩda ka yaa haraam pa ne mosã bɩ fo ba sõm yeta beebe baa fo mim t'a beebe fo tɩ m ta ka beene ye fo yagda zirika d ka wã ziri wa yagbã yaa sẽn na n fãag yõore pa na mosã tɩ b la wẽga ye wankat kãngã dĩnda meng sakame fo yag zirika tɩ be tɩ ziri wa meng yagba ka yaa waajib pa yaa t'a yaa sakdã n bal ye ka wa yaa tɩlɛ tɩ fo yag zirika fo yel sɩda la haraam fo yel sɩda ka la haraam yãmb pa get tɩ yella mosã bɩ bad ka yaa sẽn tog n tar dãnze zĩigi zem tɩ yaa ned sẽn dat n wẽga to yõore yaa ned sẽn dat n fãaga to arzɛka pa ne mosã bɩ wa yel-bãmba ne taaba yel-bãmba ne taaba yaa tɩlay tɩ fo yag ziri yel-bãmba ne taaba la fo la yel sɩde fo la yel sɩda yel-bãmba ne taab pʋgẽ ye tɩ fãa yaa bõe fãa yaa fo sã n sɩd gesme ket n yaa bõe ket n yaa dĩinã sagl la woto yaa dĩinã sẽn wilg la woto tɩ fãa yaa sẽn dat bõe yaa sẽn dat n bao neere yaa sẽn dat n bao sõngre n sõng neda n yiisa wẽng pʋgẽ n sõng neda n yiisa halkr pʋgẽ ne fo bõmb sẽn tõe n maan tɛka yɩla yel-bãmba taaba dĩinã kõo sore tɩ sakda mosã tɩ fo yagɛ pa ne mosã bɩ yaa rẽ n kɩt mosã wa bilgri yẽ pa tõe n dɩk n gom wa sʋk woto kɔa la yaa wa n dat n kõ bilgr bal kɔa wa fo sẽn na n tar wa bõe fo halal bũmbu fo tara fo wala fo ligd wa fo ligdi maa fo tʋʋm teedo fo halal bũmb kɔa yãmb pa ne mosã bɩ tɩ neb wa rat mosã n deege pa ne maa tɩ rat n fãag fo tõeme n dɩk bũmba n bao zĩig n bĩng wɛ n dat tɩ b rẽmba la bãng wɛ pa ne mosã bɩ maa tɩ fo n so bũmba wɛ maa tɩ yaa ned n so bũmba wɛ tɩ b dɩk n gũnug fo nengẽ wɛ n dɩk n bobl foo wɛ tɩ b wa rat n fã wɛ fo sã n tar fo sẽn tõe n yagɛ tɩ b la tõog n deeg bũmba maa b la tõog n yã bũmba zĩiga yaa tɩlɛ zĩ-kãngã dĩinã sakame tɩ fo yag zĩig kɔa bad yaa fo halaale maa tɩ yaa ned bũmb t'a dɩk n bobl foo tɩ b wa rat n deege fo sã n tar fo sẽn tõe n maan wa zɩlem-beedo maa pʋ-yagbɔ tɩ b la reeg bũmba ye wankat kãngã dĩinã pʋgẽ sakdame bad yaa fo menga bĩe yaa fo soolem maa tɩ neda to soolem tɩ b dɩk n bobl fo lebga a bõe basam yam soaba confiance neda pa ne mosã bɩ rẽ n kɩt mosã wa ned sã n dɩka a ligd n bobl fo ned dɩka ligd n bobl fo tɩ ned zẽng wa n wa rat n fãag ligdã maa rat n deega ligdã n wa sʋk fo mosã a zagl kõ fo a ligda bɩ ya fo n bĩng a zagl ligda bɩ fo tõeme n kɩɩs wɛ sakdame tɩ fo kɩɩs fo sẽn yaa tɩlɛ tɩ fo kɩɩs t'a pa bĩng mam nengẽ ye mam pa mi a ligda sẽn beẽ ye wãnda fãa yaa tɩlɛ bõn yĩnga fo tɩ bĩnga fo nengẽ yaa b tõe tɩ fo rɩk n wa ne wɛ tɩ b tõe n modga fo tɩ fo rɩk n kɩsɛ tɩ yaa fo mosã yɩɩ sabab mosã tɩ b ree neda ligdi maa tɩ b fãa neda bũmb ninga sẽn yaa neda halala rẽ la dĩinã pʋgẽ pa sakde dĩinã pʋgẽ fo yɛl sɩdka yẽ yaa bũmb sẽn gɩdgɛ yel-bãmba fãa yaa lislaam sẽn sõmb n paam vẽenem aywa tɩ wãnkat sãnda n be be tɩ fo tõe n yagɛ fo tõe n yel sẽn pa sɩda na n fãagɛ fo menga maa fãag neda maa fãag bõe halal bũmbu bũmb sẽn yaa halaalɛ wankat kãngã fo tõeme n yag zɩlem-beedo n paam yiib zĩiga Wẽnnaam sõngr loogr poore rɩla wãnda fãa gilli aywa bãngdbã kõo vẽenem tɩ yaa pʋ-yagb kõbgɔ dĩinã sẽn pa gɩdgɛ tɩ sʋgem tɩ lislaamã yẽ me paam vẽenem yel-bãmbã pʋga naam la mikdã mosã tɩ wãnkat ninga tara wala goam sãnda zĩis sãnda kɔa tɩ boond tɩ ma'arid ma'arida mosã yaa fo sẽn tõe n wã ne goama pa ne mosã bɩ goama. A yɩnga a yaa wa sɩd koa, pa ne mosa bɩ tɩ ned ning fo sẽn gom ne wã, yẽ rɩkame tɩ yaa sɩda, la mikdame tɩ gomdã pʋgẽ yell n be be, pa ne mosa bɩ. La a kõta fo yiib zĩiga, a kõta fo yiib zĩiga, pa ne mosa bɩ. Tɩ b kõ bilgr mosã tɩ wãna Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad yaa limam kãsenga, yaa dĩinã bãngda, hal salafu saliha wankate wa y fãa sẽn wʋmda yʋʋra koa. Imam Ahmad a wa n zĩime ne bãngda yembre tɩ boond tɩ Mohamad bin Nasr al-Marwazi, n paas ne b karen-biiga tɩ boond tɩ Muhanna, tɩ b zĩ ne taab roog pʋgẽ. Yãmb pa ne mosa bɩ? Miki Marwazi wa soaba b baooda lame, yaa wa neb n baooda n dat n maana yelle, pa ne mosa bɩ. Tɩ bãmba zĩ ne taab roog pʋgẽ, la b wa wʋm sẽn kogsd roogã, ned wa n kogsd roogã n sʋk n ges yaa a Marwazi bee ka bɩ, tɩ bãmb zĩim mosã, bãmba b tãab n be roogã pʋgẽ wɛ. Pa Imam Ahmad, a Marwazi, a Muhanna, tɩ b sʋk a Marwazi bee ka bɩ. Bãmb neem tɩ wãna bãmb sẽn ta ka ka yaa b yagame wɛ, b sẽn ta bee kame ya yelle, pa ne mosa bɩ. La a Muhanna rɩka nuga, a Muhanna maana woto n dɩka nug bila n ning-ka a ka ka ye, yaa pa ne mosa bɩ, t'a ka ka ye. Neda sẽn be yɩngã pa ne wɛ, yẽ be yɩngã n kogsde n sʋkd n t'a Muhanna bee a Marwazi bee ka bɩ. La yẽ rɩka nuga maan woto n dɩka nuga n ning ka t'a ka ka ye, a ka ka ye, a bee ka la a sɩd ka ka wɛ, fo pa ne mosa bɩ. Yã wã sẽn be yɩnga yaa yẽ pa mis wɛ, yã wã sẽn be pʋgẽ wã yẽ mim tɩ yẽ sẽn maanda yaa yam koa. Donc yẽ t'a ka ka wã yaa sɩd wɛ, a sɩd ka ka wɛ, fo pa ne mosa bɩ. La yaool n bee be me la pa be yẽ nugã pʋgẽ wɛ, a bee roog wã ka ka yẽ nugã pʋgẽ wɛ. B boond yẽ wã tɩ bõe a ta'rid. Ta'rid fo wa ne yellã bõ ned ning sẽn bɩ a yɩɩngã sẽn yaa ne yẽ yaa zĩri wɛ, bad fo sẽn yeela yaa zĩri la fo sẽn yeela wã koa, la fo nengã pa zĩri wɛ, bad fo sẽn yeela sɩd yaa woto koa. Donc gomda wata ne woto bɩ d boonda tɩ ma'arid. Yaa bɩ tɩ moora yembre me a bɩ a roogẽ n tara a karen-biiga, la ned n wa mora nengẽ, la mora pa rat n sɛga soab koa, pa ne mosa bɩ. Mora sẽn pa rat n sɛga soabã mosã, mora taka zʋ-kʋka n dɩka zugã n ning zʋ-kʋka zugu n yel karen-biiga yaa yɩ yel neda yaa ad mora gãnega zugã mos-mosã bala, mora gãnega a zugã a yaa wãna yaa wa gũsame wɛ, la pa yeta gũsame dɛ, a yem t'a gãnega a zugã, mora gãnega a zugã mos-moogã bala. Gomda maana yaa bõe? A gũsame wɛ, a sɩd a pa gãnega zugã la a gãnega zugã wɛ, a yella bee saabẽ wɛ. La sẽn tõnd taaba yaa yeta gõyam wa b mi tʋmd koama tɩ yĩ yeta a baaba gõyam, mika baaba pa gõ ye. La fo sẽn pa bãng goama yaa fo yaga zĩri wɛ, pa ne mosa bɩ. La fo tõe n wa ne gom sãnda n paam yiib zĩiga, pa ne mosa bɩ. Yaa wa bɩ tɩ mora yembr me yẽ me b wa yẽ me nengẽ n dat n wa sʋkda yell koa, yẽ me pa rat n seg neb ning sẽn wa ba ye. La a yel karen-biigã yɩ yɛɛlb yaa tɩ yʋg n bao yaa misrẽ wã, a pa yeta kabɛ wɛ, a pa yeta kabɛ da yem tʋg n bao yaa misrẽ wã. Gomda bee saabẽ wɛ, tʋg n bao y moda misrẽ wã pa saamẽ wɛ, y sã n kẽng n pa yãa be yaa yãmb n bãngd mosã wɛ, fo pa a pa yet moda kabe ye, yãmb pa ne yella yaa a sẽn yeta kabe yẽ yaa zɩlem beedo, a yem tʋg n bao yã misrẽ wã, fo pa yeta kabe dɛ, fo yem tɩ tʋg n bao yã misrẽ, bad a min kẽngda misrẽ wɛ, moda me a tʋʋl n bee misrẽ wã wãnkat fãa koa, la woto wa ra ka misrẽ wã ye, t'a yɛl bal koɛɛga tʋg n bao y moda misrẽ wã tɩ yella be saame. Bõ yella yel bãmba taab mosã a yaa yiib boond tɩ inna fi lmaaridi la manduhatun inna fi lmaaridi la manduhatan an lkazibi, tɩ wala gom bãmba taaba boond tɩ maarid, a tɩlgda fo n yi zɩlem beedo, a tɩlgda fo n yi zɩlem beedo, la yaa yam koa, yaa yam buudu. Neb me be b n tar yam kẽensã taaba n tõe n yiisa menga, n tõe n yiisa meng zɩlem beedã pʋgẽ, aywa tɩ pa yɩ zɩlem beedo, la gesg pʋgẽ wõnda wa zɩlem beedo, la yaoole n pa yɩ zɩlem beed ye. Yaa rẽ kɩtme tɩ be tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam nabiyaam da maanda wa laad wɛ, la a pa yagd wɛ, nabiyaam da wata ne goam tɩ yaa wa laad koa, woto me sẽn maan tɩ põora wɛ, nabiyaam mi maandame wɛ, la a maanda ne yam. Tɩ pa zɩlem beede yãmb pa ne mosã bɩ yaa wala pag a yembre sẽn wa nabiyaam nengẽ sallallahu alaihi wasallam ne a sɩd yelle a waam n dat n wa goama sɩda yell nabiyaam nengẽ kõ sallam. Tɩ nabiyaam yeela yaa fo sɩda yaa Allah t'a yeela sɩda yʋʋre neda wa yɛl pag rao ninga a ning wã pɛɛlg n be be rao nini wã pɛɛlg n be be la pag yetɩ tɩ pa yẽ sɩda la yẽ soaba ye la ayi pa fo sɩda a nina pa tar pɛɛlga pa mam sɩda ye ay ya fo sɩd yẽ a nini pa tar pɛɛlga ninsaal nin fãa tara pɛɛlg wɛ a wa ne mosã bɩ donc mikame tɩ yẽ sẽn yeta mosã a dat n deema ne pagã kɔa la pagã pa fasem wɛ tɩ fo a sɩda nina tara pɛɛlg yẽ sãm tɩ yaa wala nin-bulg bɩ bõe wã kɔa mik yaa pɛɛlg sẽn be nini wã wɛ ninsaal fãa nin tara pɛɛlg wɛ yãmb pa ne mosã bɩ yem da sẽn wa n vẽnega mosã a fasmame tɩ ad pa peelg ning yẽ sẽn tagsde bõ yã wã fãa bõ yaa goam buudu fo sẽn tõe n gom tɩ yaa wa laado la a yaa sɩdme b ne mosã bɩ leb n yaa woto yaa wa nabiyaam sẽn yeel pʋg yãangã wɛ sallallahu alaihi wasallam. Nabiyaam yeela pʋg yãangã tɩ pʋg yãang pa kẽed arzẽni a tɩ pagã loog n tʋg yãbda pa ne mosã bɩ n bɩ kɩ pa fasem wɛ yẽ sẽn tʋg yãb la nab ayi pa sek yãbd wɛ pʋg yãangã wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ yaa inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Wẽnnaam yeela qur'ana pʋgẽ yaa pag sẽn na n kẽ arzẽn fãa baa t'a yɩɩ pʋg yãangã dũni-ka wẽnnaam na n lebsame t'a yɩ pʋg-sada wẽnnaam na n lebsa lame t'a yɩ pʋg-sada yãmb pa na mosã bɩ bad arzẽn pʋgẽ pʋg yãang ka be arzẽn pʋgẽ pʋg yãang ka arzẽn pʋgẽ ye arzẽn pʋgẽ me yaa ninsaal ned pa kʋʋnd arzẽn pʋgẽ wɛ a yaa ra wa a pa kʋʋnde a yaa paga a pa kʋʋnde a sẽn yaa to-to ninga a yaa woto yãmb pa get mosã bɩ rɩkɩta mosã tɩ nabiyaam yeel pagã pʋg yãangã tɩ bõe pʋg yãang pa kẽed arzẽn ye tɩ yẽ tagsd mosã n pa fasem gomd mosã yẽ loogame n tʋg yãbda fo pʋʋsd n tũud wẽnnaam wɛd fo na kẽ arzẽna pa lebg yelle mik gomda maana yaa fo pa na n yɩ pʋg yãang arzẽn n wa ye bad pʋg yãang sɩd ka arzẽn pʋgẽ wa yãmb pa get mosã bɩ bad wẽnnaam wilga qur'aana pʋgẽ tɩ wẽnnaam lebsa pagba dũni pagba sẽn na n maan b kaalem na n tɩ kẽ arzẽn alkiyom daara wẽnnaam la n lebsbame tɩ b yɩ pʋg-sadba yãmb pa get mosã bɩ aywa urban tɩ b yaa bõe pagb sẽn nong b sɩdba tɩ b sɩdba me nong bãmba pa ne mosã bɩ atraba tɩ b fãa yaa yʋʋm yɛnga arzẽn pagb yaa yʋʋm yɛnga pa ne mosã bɩ wala wãna pʋg-sad sẽn na n ta yʋʋm piig la a nii bilgr kɔa pa ne yaa pʋg-sad sẽn pida zĩigẽ wã a sẽn yaa pʋg-sadame hal n tar n dɛbda pa tar tɛk ye a yaa woto bal kɔa li ashab al yamin tɩ wẽnnaam maan bãmba n kõ arzẽn kõmba sẽn yaa nug-rɩtg zãma donc wilgdã mosã nabiyaamã sẽn yel pʋg yãngã woto wa yaa sallallahu alaihi wasallam gomda sãama pʋg yãngã sũur wɛ mi gomda sã n get n yaa wa bõe yaa wa gomda pa woto ye yaool n yaa sɩd kɔa yel bãmba taaba nabiyaam sa sallam a ra mi n maanda la pa ne mosã bɩ tɩ boond yã wã mosã tɩ almizahu bilhaqi yaa fo sẽn na n maan gom tɩ yaa wa reem deem la a yaool n yaa sɩda rẽn kɩt mosã baa reem deemã sẽn yetã dĩinã pʋgẽ yaa goama gom ka sẽn yi zɩlem beeda kõbgɔ yaa fo sẽn na n yagd zɩli reem deem dĩinã pa sakr ye wɛ fo yag zɩli n dat n maan t'a yaa wa reem deem maan fo yag zɩli n dat neb laadẽ dĩinã gɩdga lame wa wat sẽn da gom tɩ looga kɔa la tara gom sãnda fo sẽn tõe n gom tɩ sakr neb laadɔ tɩ yaa wa reem deem la yaool n pa zɩlem beedmẽ wɛ yẽ taaba yaa dĩinã pa gɩdg yẽ soaba wɛ dĩinã pa gɩdg wa yẽ soaba ye yaa rẽ kɩt mosã baa reemã zĩigẽ mosã maa reem deemã zĩigẽ maa rat n maan tɩ neb laadẽ wã sakda dĩinã pʋga ne sor sẽn manegɛ ne goam sẽn manegɛ tɩ pa na ne pasd zɩlem beed sẽn ka be pa woto taaba la b sẽn yeta kɔa la ãmba goam be bala fo sẽn tõe n gom tɩ neb tõe n laadẽ maa wala tõnd mensã ne taaba mɩ tɩ wala tõnd moosã tõnd tara ra-kɩɩre n maan ne taaba buud ne buudu tẽng ne tẽnga be balame wɛ dĩinã pʋgẽ yaa a sakdame wɛ la tara alkadr kɔa tara alkadrɛ yãmb sẽn tõe n maanda tɩ yel ka be kɔa la wakat ninga a sã n tʋg n gãng todgme a yita yelle wala ra kɩɩra wɛ sã n tʋg n maan tɩ gãng todg mosã a tõe n waa ne yel wɛ rẽ kɩt mosã fo mosã yaa lislaamã y tõe n maanda ra kɩɩr ne taaba la y maanda gũusgu la wa tʋg n maan tɩ gãng todga wa zãng taaba maa tʋg n dɩk yɛl n dogl taaba sẽn yaa wẽnga yẽ buudã mosã n dat gũusg kɔa la goam sãnda tõe n goma yãmb ne taab sʋka aywa tɩ noog taab sũyã la wat ne wala reem deengo yãmb ne taab sʋka tɩ yel ka be inchallah wãnda fãa yaa yɛla. Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ t'a vẽenemã be bala a rɩkɩta mosã tɩ d sõm n fasmame tɩ lislaam da dĩin t'a yalma, lislaam da yalmame, pa dĩin sẽn weoogẽ, pa dĩin sẽn weoogẽ tɩ bũmba fãa yɩ pa tar yiib zĩig ye la. Wẽnnaam dĩinã waa ne yiib zĩiga, Wẽnnaam dĩinã waa ne lomsgo n loms n kõ ãdem-biisã zĩig wo zĩig fãa sẽn sakd lomsgo. Wẽnnaam dĩinã lomsã rɩkɩta mosã fo me sã yaa lislaamã, fo me sõma maana nidg pãnga n bãng f dĩinã la fo paam vẽenem dĩinã pʋgẽ. Fo sa wa tʋg n yẽ neda t'a wa tʋg n gad Wẽnnaam dĩinã tɩ yaa kãng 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 tɩ pemsem zĩig ka be, a pa fasem wa, yaa sẽn pa fasma koa pa na mosa bɩ leb n yaa woto me yaa ned me sã n leb n tʋg n barsd dĩnã n barse n tɩ yas zaalem bãmba fãa yaa sẽn pa fasem wa. Bad nina rɩkda dĩinã tɩ dĩinã yaa kẽgemd wʋsgɔ, t'a yaa kẽgemd wʋsgɔ tɩ yẽ me bars n kõ a menga tɩ yẽ pa tõe n kẽgemda ye, t'a yẽ bars n kõ a menga tɩ sãam wa. Nina me pa fasem mosã n tʋg n kenge pa na mosa bɩ n tʋg n dépaase, n tʋg n loog noore, n tʋg n be zĩig ning menga tɩ yẽ menga pa soa a meng yaa ye, yẽ menga baooda a menga mik yaa yẽ me sẽn pa fasem. Y la yel bãmba taabã mosã dĩnã rata vẽenem, dĩnã rata fasengõ fo me la wa tʋg n kenge zĩig ning sẽn pa kenga ye, maa fo tʋg n barse zĩig ning sẽn pa lomsa ye. Bad dĩnã tara yɛla a be wa pa reem zĩig wa, dĩnã tara yɛl yaa tɩ pa reem zĩig ye, pa wala barsg zĩig ye, yaa Wẽnnaam meng n gãnega woto n kɛnga wakat kãngã fo me na n gada zĩ-kãngã kegemde yɛl me n be be dĩnã sẽn lomse, sẽn loms wã bɩ yãmb me loms wa, bɩ yãmb me lomse la keng n kõ y mense tɩ Wẽnnaam yaool n lomsame n kõ yãmba wala hadis ning sẽn wa nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala yuhibbu an yu'ta rukhasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu. Wẽnnaam nongame tɩ Wẽnnaam sẽn lomsẽ wã bɩ yãmb me reeg lomsgã wa Wẽnnaam sẽn nonge tɩ Wẽnd me sẽn keng wã bɩ gad sẽn kengame wa pa na mosã. Wad Wẽnnaam sã n keng zĩig ninga yaa Wẽnnaam data ne yãmb tɩ yãmb me gad n kenge Wẽnnaam sẽn keng wã gad y be n kenge Wẽnnaam sẽn loms wã bɩ yãmb me sak n loms wa, yãmb me sak n lomse t'a yiibã fãa yaa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. Sẽn loms wã yaa Wẽnd n wãne, sẽn keng wã yaa Wẽnd n wãne. Yɩla wakat kãngã fo sã n fasem dĩinã n bãng n paam vẽenemã a sõngda fo dĩnã pʋgẽ, fo paam yalsg zĩiga tɩ fo yɛla yaa yol-yole Wẽnnaam sak n loogd poore tɩ wãnda fãa yaa bũmb ning sẽn na n kɩtɛ tɩ d paam n fasem wa sẽn gom pʋ-yagba yellã, ziri wã yellã, zɩlem-beedã yelle. Aywa, tõnd me sẽn tõe n kõ wa nekrɛ zɩlem-beed ning sẽn sakdɛ, maa ziri ning sẽn sakdɛ, maa pʋ-yagb ning sẽn sakdɛ dĩinã pʋgẽ sẽn vẽenem sẽn wa zugu yaa wa yel bãmba taaba inchallah. La d kota d soaba Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam yaa sẽn yeelã ziri wã yaa d bãngba t'a yẽgrã ziri wã meng woto wã, pʋ-yagbã woto wã, zɩlem-beedã woto wã, a yaa bũmb ning dĩinã sẽn gɩdge pa na mosa bɩ tɩ yaa sõma ne lislaam wo lislaamã t'a yaa rao n maa t'a yaa paga a la saag n milimsa meng ziri baa zĩig ning sẽn kõ sora yaa f sã n na n ges yaa alhaal sẽn welg toore fãa bad pa rat n pak sora n kõ lislaamba maa n kõ nebã tɩ ba milimsb mengã ne ziri ye. Bad ãdem-biisã n milimsa mengã ne ziri wã, n milimsa mengã ne pʋ-yagbã la zɩlem-beedã wat n lebga fo sɩfa a sã wa lebg fo sɩf mosã yɛla sãamdame wala hadisa sẽn yeele: wala yazalu rajul yakzib wa yataharra alkaziba hatta yuktaba inda Allahi kazaba. Ned pa bakdɛ n maan wãna n baood ziri kɔa n yagd n yagda pa ne mosa bɩ hal tɩ ziri meng wa lebg yẽ mi ninga t'a sã n pa yag meng pa nooma ye. Yẽ me sã n zĩig fãa a tagsda zɩlem-beedã yelle n dat n wa ne zɩlem-beed kɔa wa neb ning me sẽn minim n dat n maan tɩ nebã laadẽ wã wa yẽ me tagsda zɩlem-beed n na n wa ne kɔa a sã wa lebg alhaal kãng mosã yaa yuktabu inda Allahi kazaba b na n gʋlsa Wẽnnaam nengẽ tɩ fo yaa zɩlem-beed soaba sã n paam n gʋls n ning tãmpõ yaa ay fo paama yell wã fo pa get mosã bɩ yaa wa n kɩt mosã tɩ lislaam sõmba me n la milimsã mengã ziri wa n kɩt mosã. Nabiyaam sallallahu alaihi wasallam, nabiyaam wa n kẽngame n na n tʋg n kaa sahaabga yembre n zĩ sahaabga roogẽ la sahaabga paga baoonda biiga, paga boonda biiga tɩ wa re paga a muma nuga woto n boond biiga wa re. Nabiyaam sʋka paga yaa sallallahu alaihi wasallam: fo tara bũmb n dat n kõ bɩ? La paga yel ya naam, ad yaa tamar n be m nugẽ wã yaa tɩ m dat n kõ. La nabiyaam yel paga sallallahu alaihi wasallam: ad bũmb sã n da ka fo nugẽ wã ra na n yɩ zɩlem-beed tɩ b gʋls tɩ yaa zɩlem-beede. Tɩ bãngdbã yel zĩ-kãngã mosã rɩlla ka. Wa tõnd me sẽn yaa rogdbã wɛ fo tõeme n min dat n belg biiga pa ne mosa bɩ wa pagba sãnda me tɩ wa rɩɩge wa tɩ maan fo woto mik pa sɩd ye dĩinã pʋgã pa segd wa yãmb pa ne mo bad pipi fo yaga zĩri a yiib n soab yaa wa fo tɩ biig t'a wa rɩɩge fo yeta wa rɩɩga yaa biiga sɩd tõe n zoe n waame wɛ biiga sẽn zoe n wa baa fɩ fo zãmsa biiga pʋ-yagb fo zãmsa biigã pʋ-yagb bala biiga na n bãngame ad woto buud sakdame me wɛ a yẽ me tõe n yɛla to t'a wa rɩɩg wɛ yẽ me tõe n yɩ n yɛla to t'a wa rɩɩg n bɛlga koa t'a wa lebg biiga me zogdo bõ wakat kãngã mosã fo n wub biiga ne pʋ-yagbo yaa wa b sẽn yetã wala tõnd sẽn kõ misaal ninga wa yaa moda sẽn yɛla karen-biiga n dɩk zʋ-kʋʋka n gãnega zugã yaa yel karen-biiga t'a yɩ yel sãana ad moda gãnega a zugã mos-mosa woto wa karen-biiga nengẽ moda yagamda karen-biiga nengẽ moda yagam bɩ a pa yag wɛ a sɩd ne tɩ karen-saam dɩka zug n ning bõe n ning zʋ-kʋka zugu tɩ yɩ n yel neda yaa ad karen-saam gãnega a zugã mos-mosa bala biiga nengẽ karen-biiga nengẽ moda pa yag wɛ a sɩd maanam wɛ yɩla woto taabã mosã sõgda karen-biigã t'a pa yɩ pʋ-yagde la sã n mikame tɩ yẽ zĩig n bal n dɩta rɩɩbɔ bɩ a zĩig n bal n tʋmda tʋʋma yɩ yet tɩ t'a a gõem bilgr kɔa karen-biiga meng n ba biiga meng mim tɩ fo yagdame wɛ biiga meng miime tɩ fo yagdame biiga sã n yɩ n yeel mosã ned ning sẽn yaa sãan n be yẽ pa mi tɩ yaa pʋ-yagb wɛ la ãmba fo sẽn tʋʋm biig ning t'a yɩ tɩ fo gõem wa yaa biiga mim tɩ fo yagame yɩla biiga nengẽ mosã sakdame wɛ fo pa gõe ye la fo yetɩ fo gõeme biiga nengẽ yaa wa sakdame bala fo la kasem la fo n yeel la wakat kãng fo suya biiga pʋ-yagbo tɩ biiga tõe n wa tagsd mosã tɩ pʋ-yagbã sakdame yaool n mik tɩ pa sakde fo pa get mosã bɩ rɩ kɩtame tɩ yel bãmba fãa a yaa vɩɩmã yɛla a leb ya wubra yɛla dĩinã sãn wilgd tõndo tõnd me sẽn tõe n dɩk na kẽndr ninga ned koamba la d karen-biisi tɩ la yɩ pʋ-yagb tɩ paam yɩ fãa yaa sẽn na kɩtɛ tõnd la wa yɩ sabab mosã sãyg pʋ-yagba ye tõnd la wa yɩ sababo n milms kõmba pʋ-yagb ye woto kɩ tɩ lislaamã a modgdame a pãn tõog tɛka n zãaga menga ne pʋ-yagbã la zelen-beeda la ziri wã a pãn tõog tɛka sẽn wat n yaa daoor wʋl zĩigẽ mosã wa d sẽn kõ dalil namba zĩig ninga fo sẽn tõe n yagɛ tɩ dĩinã pʋgẽ sor kõome yẽ me yaa zĩig sẽn welg toore tɩ zĩ-kãensã me yaa sẽn yeelã yaa yam yelle yaa gũusg zĩisi fo mosẽn tõe n paam vẽenemã zugu n tʋm wa sẽn wilga to la maan tɩ gãng todga la maan tɩ loog noore tɩ fãa yaa sabab mosã fo n paam n zãag f menga ne sẽn yaa wẽnga la f yɩ ned ning sẽn na n tabend f menga ne sɩda yɩla dĩinã sẽn dat ne tõndo yaa dɩ sɩd rãmba ya ayuha alladina amanu taqu llaha wa kunu maa sadiqin Wẽnnaam sagenda tõndo tɩ d yɩ sɩd rãmba d goam pʋgẽ bɩ d yɩ sɩd rãmba d loɛɛg pʋgẽ bɩ d yɩ sɩd rãmba d tʋʋm pʋgẽ bɩ d yɩ sɩd rãmba tɩ Wẽnnaam nonga sɩda Wẽnnaam nonga sɩda Wẽnnaam yaooda sɩd soaba ba tɩ sɩd yaa toogo sɩd tõeme n yaa toog wɛ wakat ning koa la baa t'a yaa toome d sõmame n milms d menga sɩda yeelgo la leb n milms d menga sɩda reegre tɩ yaa yẽ n tar yel-sõmde yẽ me n leb n manegd vɩɩmã Wẽnnaam sõngr loogr poore yɩla d kotr soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd fasengo leb n kotr soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna manegd zogda leb n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagd ne wẽng fãa gilli yɩla Wẽnna yɩlgd goama d goama Wẽnna yɩlg goama n yiisa zɩlem-beedã pʋgã Wẽnna zãagd fãa ne zɩlem-beedã d vɩɩmã pʋgẽ d tʋmd n taarã pʋgẽ sẽn tʋg n yɩɩda la Wẽnnaam dĩinã Wẽnna zãagd ne zɩlem-beedo Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ yɩla Wẽnna tɩlgd fãa gilli dũni ka tɩlgrɛ la laasr tɩlgrɛ yɩla d na n teka zɩlem-beedã goama zĩ-kãngã woto inchallah Wẽnnaam sã n le taasdo sõsg sẽn watɛ d na n le long d na n le kẽ tʋʋmda to yaa tɩ d ket n tẽegda taaba ne tʋʋm ninsi sẽn yaa sababo tɩ yam tʋg n kẽ bugmẽ alkiyom daarã tɩ tʋʋm bãmb me ka tɛk koa baa wa mikame tɩ na wa paama yalsg zĩiga inchallah la ãmba d na n ket n tẽegda taaba ne sẽn ket n be sẽn na tẽegɛ Wẽnnaam sak n logr poore tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd yõor woglem naag ne liimaango la tʋʋm sõmsɛ la Wẽnna taasd yaa sõsg ning sẽn watã ne laafɩ la sũ-noogo walhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dẽnde pʋʋsda d karen-saambã bara kʋsgo wẽna yaoob yel-sõmde wẽna maan tõnd me gũud me yɩ zĩr-n-beedã baabe. Dẽnde sog-sog sẽn be be yõ soab yeelame tɩ bãmb yaa ned sẽn n yi wala nebã sẽn me n yit aventure la bãmb yiime n ta tẽngã yembre bãmb me yiime n na n tɩ wa tʋʋm wɛ la bãmb sẽn tɩ sig nin ninga wã yaa wala gagd yẽ n gagd wala magasin rãmba la yʋng sẽn wa n ta gagd yẽ wã meng rɩka yẽ maan wa dalili n yik n kõ wala magasin wã n yãk teed be n na n tɩ koose la a yaoog n yetɩ magasin wã rãmb sã n wa yi beoogo bɩ yẽ mengã yɩ témoin n togs tɩ yaa wagda n wa n kõ zĩigã n yãk teedã n tɩ koose yẽ me sẽn da pa tar yiib zĩigã yẽ bekame sẽn dabdẽ wã yẽ me sakame tɩ b sɩd n wa wã yẽ me sɩd yɩ kaseto tɩ yaa wagda n wa n kõ zĩigã n yãk teeda la woto wã yẽ me baooda yiib zĩiga woto wã yẽ maanda wãn masã bala yẽ lebg n waa ka yẽ paam n yaga zũni n tɩ looge yaa bõe n be ne yẽnda wala rũndã rũndã. Aywa, bismillah arrahman arrahim. D ma biig n sʋkdɛ la a yel yẽ sẽn maan tɩ looge tɩ yẽ wa baood vẽenem a zugu ne yẽ na n maana wãna y kelga sẽn yeelã yẽ ra yiim n kẽng tẽngã to aywa tɩ yẽ wa yẽ tʋg n yaa sãan be koa la yẽ tʋg n siga neda t'a yaa gardien n gard magasin yẽ sẽn siga soabã yẽ me pa tar yẽ me pa mi neda tẽngã pʋgẽ ye a tʋg n siga yẽ soaba mik neda yaa wala zãmb soab koa sẽn wa n ta yʋngõ neda meng yikame n yãk wa tẽedã magasin wã teedo n na n tɩ koose la a yel sãana mosã tɩ beoogã sã n wa vẽeg tɩ magasin wã rẽmb waa bɩ yẽ yɩ témoin n yet tɩ yaa wagda n wa n zu teedã pa ne mosã bɩ wagda n wa n zu teedã woto yẽ me sɩd sakame n maan témoignage ne bad yẽ yaa sãana yẽ me ra baooda a menga pa ne mosã bɩ naam yẽ me ra baooda a menga yẽ pa tar gãag soaba to tɩ yẽ tus yẽ mosã tɩ yẽ me yɩ témoin tɩ yella pa vẽneg kɔa tɩ yaa gardien wã la bõe la sẽn wa la sẽn dɩk teeda ye bon la yẽ lebg n waa ka mosã yẽ lebg n waa ka yẽ sʋkda mosã n na n gese yẽ sẽn tʋm tʋʋm kãngã wã yẽ maanda wãn mosã bon lekr sẽn be be sik yẽ ka be tɩ yẽ sẽn maana pa segre pa zemse bad yẽ kõ bõe d ra goma ka zĩn-beedã kõbgã pʋga shahadat zur fo sẽn na n témoin zĩn-beed kaset ka wa yaa zĩn-beed kasete yãmb pa ne mosã bɩ rɩkɩtame tɩ yẽ sẽn tʋma yaa zĩn-beed kaset la yẽ sẽn maana woto n kɩt mosã tɩ sẽn be ne yẽ kom sẽn yaa tʋʋm sẽn paam n tʋm tɩ loogã sẽn be ne yẽ yẽ tuubi yẽ kos Wẽnnaam yaafa tɩ ãdem-biis sã n maan yell tɩ yaa sẽn pa zemse tɩ yaa wẽn-kɩɩsg yelle a tuubdame n kos Wẽnnaam yaafa ne yẽ sẽn maana kom sẽn pa yẽ meng n dɩk teeda yaa yẽ me kos Wẽnnaam yaafa n be be ka ye yaa gad yẽ wã la yella soab wa pa ne mosã bɩ rɩkɩtame yaa wa ne yeela ma biigã sẽn be ne yẽ yaa kos Wẽnnaam yaafa la a tuub tʋb yɩlenga tɩ Wẽnnaam yaafdame Wẽnnaam yaa yaafg naaba tɩ yẽ me sã n tuub kɔa la wala yel bãmba taab mosã wa sẽn tɩ yaa kaset zĩig wa wɛ yẽ mengã sã n da yaa bãngda a ra tõeme n paam yiib zĩig wa sẽn yeela pa ne mosã bɩ bãngdbã yeelame tɩ wala zĩ-kãngã yaa gardien wã yaa wagdr pa wagdrɛ gardien yaa wagdr wɛ wã yẽ sã n témoin tɩ yaa wagdr n zu yaa la yẽ a nia wã yaa gardien wã yẽ a nia wã yaa gardien wã baa tɩ yẽ pa pʋda yʋʋrɛ sɩd yaa wagdr wɛ pa ne mosã bɩ sɩd yaa wagdr la sẽn zu teedã bala gardien wã yaa wagdrɛ yẽ a nia wã sã n da teesa zĩ-kãngã a ra tõeme n yɩ yiib zĩig kɔa a ra tõeme n yɩ yiib zĩiga tɩ yẽ yeela nebã ad yaa wagdr n zu la yẽ a nia wã yaa gardien wã la sẽn zu wã bon bee bãngdb sẽn gom-gom kẽnsa taaba n wilg t'a tõeme n yɩ wa yiib zĩiga n kõ neda kɔa la rẽ me yaa fo sẽn na n yaa mita tɩ a nia kãngã wa tõnd net neda tudgame wã bala pa a nia kãngã wa yẽ nengẽ wa yẽ tɩ moa yãmba tɩ yaa wa neda wagdr kɛɛng wagdr kɔa yaa wa kɛɛng wagdr n wa zo ya wa pa gardien wã ye wakat kãngã mosã yaa kaseta yaa zɩlem-beed wa bala yẽ yaa wa yẽ tɩ moa yãmba rɛ tɩ yaa kɛɛng wagdrɛ la sẽn wa n zu teedã ka y pa gardien wã ye bon zĩ-kãngã mosã a yɩta kaset sẽn yaa kaset zĩig dĩinã pʋgẽ me fo sã n kõ kaset zĩig woto a yaa bũmb ning sẽn gɩdg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Rɩla n kɩt tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafdo. D ma-biigã me yẽ me kos Wẽnnaam yaafa tɩ sẽn yaa yell sẽn loogã, yẽ me sã n yɩlga a yaafa kosgo n yɩlga tuubgu, Wẽnnaam yaafda, Wẽnna yaafd fãa gilli. Naam. Dẽnde yeelame tɩ yaa sogsgã yiib la d na n sogse. Naam. Dẽnde sẽn na n paas yiib n soabã, yõ yaa zãmsd yelle. Naam. Bala yeelame tɩ yẽ gãandame n zãmse n yẽ neda tɩ neda gom ne yẽnda n togs yẽnda tɩ rasem sẽn wat bala bãag n na n yõk yẽnda la bã-kãng n na n yɩ sabab tɩ yẽ maan kaalem la a soabã sẽn sɩd yeel woto wã yẽ sẽn sɩd yikã a sẽn gom rasem ninga sẽn wa n ta wã bãag ninga sẽn sɩf yẽ wã bãagã sɩd yõka yẽnda tɩ yẽ sɩd yaa bãag dũnna rũnna tɩ yẽ rat n sok n ges masã yaa bʋ la yẽ tõe n dɩk n tɩpa meng n paam yel-kãngã pʋga. Naam, aywa, bismillah arrahman arrahim. Ma-biigã sokdame la yaa zãmsd yelle a yem tɩ yẽ zãmsame gõeme tɩ ned yell yẽ gõeemẽ wã ad bãag n na n yõk yẽ la bãagã sã n a yãka wa rasem sõor kɔa yaa wa neda yãka gõe zãmsdã pʋgã b yãka rasem sõore n yeel yẽ tɩ rasem sõor kãngã sã n wa ta bãag n na n yõk yẽ la bãagã sã n yõk yaa wa bãagã me na n kell n yɩ sababo tɩ yẽ yɩ dũniyã pa woto la sẽn yeelã. Aywa, la yẽ sɩd gũusame n gese rasmã sõora sẽn sɩd wa n ta wã bãagã sɩd yõka yẽ yẽ me sɩd bee bãagã pʋgẽ mosã kella dũni wa yiibã n kell wa pa ne mosã bɩ tɩ yẽ sokd n na n ges mosã yẽ na n maana wãn n tɩpa meng n paam yiib zĩiga fo ba gete bon yaa zãmsd yelle tõnd da kõ taab vẽenem ka ne zãmsda yɛla d zãmsd woto wã a data gũusg sõma yãmb pa ne mosã bɩ d wilgame zãmsd bee sẽn yaa sheitan, zãmsd be sẽn yaa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, zãmsd be sẽn yaa ãdem-biig mengã tagsgo yãmb pa get mosã bɩ rɩkɩta mosã nabiyaamã yeela tõndo sallallahu alaihi wasallam fo sã n zãms n yã yelle tɩ yaa wẽnga wa ma-biigã zãmsga wɛ yã wã yaa wẽng wɛ bad bãagã yaa wẽnga yɩ dũni wã yẽ yaa sɩd tɩ ãdem-biig fãa na n yɩɩ dũniyã la bãngda woto vẽenegã yẽ me pa nana wɛ yãmb pa ne mosã bɩ rɩkɩta mosã yaa wẽnga zãmsda yaa wẽnga nabiyaam yaool n sagla tõndo alayhi salatu wasalam tɩ d sã n gãand n zãmse yẽ wolla yel bãmba taab t'a yaa wẽnga d sẽn yik d gõeemẽ wã yaa d wẽnegd nu-goabga fo sẽn yik gõeemã zĩigẽ wã bale wẽnegda fo goabg bale n tʋbs noorã tãabo yetɩ a'udhu billahi min ashaitan arrajim pa ne mosã bɩ Wẽnnaam na n zãaga foo ne a wẽnga la ka pa rɩkd n wat n sokd n wɛ pa rɩkd n wat n sokd n ye fo sã n da maana woto bale Wẽnd sakr poorẽ Wẽnnaam maanda fo gũudum rɩla yã wã yaa yiib zĩig nabiyaamã sẽn wilg tõndo alayhi salatu wasalam ne zãmsda yɛl kɔa bad zãms sãn da n be be tɩ yaa wa sẽn yeelã yaa Wẽnd n mis yaa soaba rɩkɩta mosã baa wa mikame tɩ bãagã paama fo bʋ kell n bobls meng ne Wẽnnaam bobls meng ne Wẽnde la rɩk zãmsda n ning sʋk ye bad yaa Wẽnnaam zarb n gɛsga tɩ yaa Wẽnnaam zarb n gɛsgã baa tɩ bãagã sɩd yõka fo rasem ning sõor sẽn yeelã baa ned fãa gilli fo yẽ kell n bobls meng ne Wẽnnaam la f kell n kos Wẽnnaam gũudum la f tɩpd f menga tɩ Wẽnd sã n sakɛ pa na n yɩ wa fo sẽn yã wã wa Wẽnd sã n sakɛ pa na n yɩ wa fo sẽn yã wã ye yaa sẽn dat n wilg bale ned la wa tʋg n dɩk zãmsd yelle n wa rogla menga wa bao yell n kõ a meng ye bad zãmsd yelle la wa tʋg n dɩka n dogl f menga n bao yell n kõ f meng ye bao yell n kõ f menga pipi bãagã sɩd waame la yaa Wẽnnaam koldgo pa zãmsdã wã ne bãagã wa yaa Wẽnnaam koldgo tɩ Wẽnnaam me dat n zarb foo kɔa la bũmb ning sẽn pʋgd yẽ mosã fo sẽn leb n yã tɩ fo na n yɩɩ dũni wã yaa tɩ bãagã sɩd paam foo wa yaa a wat lebga yɩɩd n kõ foo wɛ fo wa pa tõe n dɩ rɩɩb meng yaa kɔa fo sɩd na n yɩɩ dũni wɛ bad soa lebg woto yaa fo kõn sɩd yɩ dũniyã yãmb pa na n mosã bɩ rɩkɩta mosã la fo sã n pa rɩka yella n ning sʋka mimba tɩ yaa Wẽnnaam yɛla n bobls meng ne Wẽnde n bao gũudum Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam kõt fa yiib zĩig kɔa pa ne mosã bɩ maa fo dĩnã me fo dĩnã fasẽngã sã n pa waoogẽ fo tõe n tɩ sʋk nina soaba mam zãmsame n yã woto tɩ b kẽes fo yɛl pʋgẽ mosã tɩ bao yɛl n dogl fo tɩ f yik n tʋg maan woto maa fo yik n kẽng bag-boodb nengẽ bɩ tɩ tɩrɛm nengẽ dat n tʋg n yidg zãmsda kɔa mik wãnda fãa ket n yaa sheitan tʋʋma rɩkɩta mosã zãms bãmba taaba yaa sheitan yɛl kɔa yẽla sẽn yaa sheitan yɛlã a tɩb tɩɩmã bale ya fo kos Wẽnnaam yaafa kos Wẽnnaam gũudum kos Wẽnnaam gũudum la fo kell n tẽ Wẽnnaam tẽ-sõngo la bãagã mosã fo me na n bao bãagã tɩɩm tɩ tɩb tɩɩm be balame yaa tɩb tɩɩm dĩinã sẽn kõ sore pa ne mosã bɩ bee sẽn yaa Wẽnnaam kosg tɩb tɩɩm leb n bee dũni tɩb tɩɩmã me sẽn pa tar yelle tɩ f tɩp f menga la f kos Wẽnnaam tɩ Wẽnd sã n sakɛ paamda yiib zĩiga. D la kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d gũudum la Wẽnna zãagd ne sheitaana la Wẽnna kõ d yiib zĩiga Wẽnna reega naam. Dẽnde sogsgã na n yalsa woto sogsgã yɩ wa wʋsgo la Wẽnd sã n sake sãn na n be be tɩ d na n yãk n sogse Wẽnd sã n saka yopoe sẽn wate. Inchallah. Dẽnde Wẽnna gũud n taase. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.